I get a feeling it's going to be a riot. I don't read the newspapers because... Kuidas meeldib? Üli mõnus. Kuidas sõidad ka? Sõidan. Kas oli ära juba või sul tuleb alles? Kuidas läks? Nii ja naa, aga mõnus oli, jah. Vahe. Aga kuidas võistlus, kuidas üldse festival? Väga kare amps on siin. Aga anna mulle palun natuke rohkem sõnu. Väga lahe üritus, hästi tehtud. Tere! Tere! Kuidas festival meeldib? Väga äge on. Kas käisid eile Tommy Cashi laiv? Jah, käisin. Treenisid täiega või? Suht, jah. Tere poisid! Tere! Kuidas läheb? Ei, väga hea võistoli päris hea. See Mikki Tähtine oli päris hästi ja normaalne. Kuidas kommenteerid oma sõi? Kuidas kommenteerin või? Ma kommenteerin seda... Et me oleme siin hetkel Viljandi Bashil ja... Peeter, kus läheb? Aa, no jah, ei, no väga hea, väga hea! Jou! Kuidas sa korraldajana siin mulle paluks suudad öelda, kuidas see festival siiamani on läinud? Kuum! Anna mulle rohkem kui kuum. Väga kuum! Tänud! Kuidas, miks sa siin telgis istud, miks sa nagu ei vaata? Ma ütlesin, et kuum on! Igas mõttes kuum? Jaa. Mis muidu? Pargivõistluse rula kvalifikatsioonid on täie soos ja kohe hakkab BMX, nii et tulge kõik vaatama. Selge. Kuum on. Another shot, another shot, that tender the suppression, pop the heart is cold.